Azul, azul yes-wen, ansuf yes-wen ad tuɣal srid s lɛejlan, azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-wen ɣer srid akki s lɛejlan, ara d-yawin ɣef umaynut dagini di la JSK, di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim di srid, en direct, newwi-t-id s lɛejlan, bac kan ad d-nini yella-d kra n umaynut, kra, mais c'est beaucoup déjà, di la JSK, ladɣa ayen icudden ar mercato, akken teẓram, tout est discret, bac akken ur xeṣṣren ara ileɛɛaben i bɣan ad ten-id-awin di la JSK. Ihi, yeffeɣ-d s wudem unṣib iḍelli deg yiḍ, nneṣf n yiḍ i d-yeffeɣ s ttawil n Facebook sɣur la JSK, belli la JSK tengagé officiellement yiwen préparateur physique iwumi qqaren Jean-Christophe Fourcade, d netta ara d-iruḥen ad yili, donc, ad yelɛeb, ad yexdem leqdic yella ixeddem-it tuhnat uqbel, ad d-nwali kan tteswira-s, dagini, akka t-id-tettwalim. Donc, yeffeɣ-d s wudem unṣib, ihi d netta i d préparateur physique, donc, Jean-Christophe Fourcade, qqaren-ak il est docteur en sciences du sport, il est expert dans la préparation physique et travaille aussi pour la FAF ainsi que la Fédération française de football lors des séminaires, ticki xedmen les séminaires, donc, yettiki. Donc, ad isenyi lkuntra-ines ass-akini di Fransa, lweqt ideg ara isenyi ula d usleɣmay ajdid n la JSK, donc, ad yili dinna di Fransa, Hubert Velud, ad isenyi di, donc, ad isenyi imi ara d-mlilen dinna akked Crif Mellal, ad yerzu ar dinna, wa ad inspektin les installations ideg ara sɛeddin, ideg ara sɛeddin le stage-nsen deg unebdu-agi, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Win yestenyan nniḍen, win yestenyan nniḍen, imahat, hada kif t-id-yessali, d Ɛmer Lɛurfi. Ɛmer Lɛurfi, donc, d gma-s n Lḥusin Lɛurfi, iɛeddan déjà di JSK. Donc, Ɛmer Lɛurfi yestenya s wudem unṣib di la JSK. Donc, wigi i d amaynut, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka direct, en direct. Umbeɛd ad nuɣal, imahat, ɣer lexbarat-agi, ad nẓer diɣ mi d acu ara d-yernun, axaṭer aṭas n lehdur i yellan, i yettabaɛen, ladɣa les Africains, i tenwa la JSK ad ten-id-tawi, ad nuɣal ɣur-sen tameddit di tedwilt-nneɣ, tadwilt i twulfem, ad d-nawi fell-asen di tmeddit-agi. Donc, officiellement, donc, Ɛmer Lɛurfi yestenya neɣ ad yestenyi, d ayen i t-id-wwin la page Facebook la JSK, lmeɛna-s d ayen tefra temsalt-is, donc, voilà, il y a plus de problème deg wayakini. Akk diɣenni, le préparateur physique, donc, Jean-Christophe Fourcade, d netta ara d-yeqqlen ad ixeddem préparateur physique n la JSK, donc, d netta ara yeṭṭfen, ad yuɣal directeur de la performance et de la préparation physique de la JSK, nnan-ak il aura pour mission de prendre en charge l'équipe A ainsi que d'encadrer les préparateurs des jeunes catégories en perspective d'ouverture du centre de formation et de l'académie du club. Donc, voilà, d wikini, d waki d amaynut bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan. Ad nuɣal akk s tameddit ɣef wayakini di le direct-nneɣ. Voilà. Yella wi d-yessawalen, eǧǧ-iyi ad fakeɣ, umbeɛd ad k-id-ṭṭfeɣ, maɛlic, ma tebɣiḍ ad terjuḍ, ad nuɣal ɣur-k akka ciṭuḥ. Voilà. Donc, ma tebɣiḍ ad terjuḍ, ad nuɣal, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, ulac fell-as, nezmer ad neqqim akka nefṣ n ssaɛa yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, ad d-tinim d acu i yellan. Donc, d acu kan i bɣiɣ ad uɣaleɣ kan ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n Lezzayer, terbeḥ 3-2 zdat Lmali, iḍelli teẓram d Google i ɣ-iɣelṭen, ixdem-d match terminé, lweqt ideg nnan 2-1, mais mazal ur ifuk ara lmatch, iɣelḍeɣ, ma xedmeɣ la recherche n Google, ttaken-d les résultats des matchs internationaux rapides, donc d wakini. Ṣebreɣ kan ciṭuḥ, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-i. Donc, voilà amek i tella, donc, terbeḥ terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen, dɣa les Verts, tamurt n Lezzayer, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2. Les buts yewwi-ten-id Buǧennaḥ s upenalti, Bellayli akked Delort. Delort atan terbeḥ yes terbaɛt n Lezzayer. Donc, c'est un bon score pour ass-a kra terzu terbaɛt n Lezzayer, ass-a kra terzu bac ad tuqem, ad d-tili, donc, la Coupe d'Afrique des Nations. Voilà, tura ad nɛeddi, yella wi d-issawalen, ad nɛeddi anwa d-issawalen. Ssuref-aɣ kan dqiqa, dqiqa, qɛed iman-ik, qɛed iman-ik qbel, qɛed iman-ik, voilà, qqim akkenni, qqim akkenni, voilà, qqim akkenni, parce que ma tettḥerrikeḍ akk, yeɛreq bac ad d-nenṭeq. Un instant, hein. Ala, ɛeslama-k, aniwa? Ah, d Yidir deg Marseille, bɣiɣ je te passe bonjour, c'est tout. Merci a Yidir, merci. Mais siẓ akkin, siẓ akkin bac ad d-tbin l'image-inek. Hder, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad sawaḍ ɣur-k. Non, bɣiɣ juste ad k-d-iniɣ, teɛǧeb-iyi l'émission-inek, tout le temps je le suis. يعطيكم الصحة, كاين تخدمت. Merci beaucoup. Inchallah, JSK ad teɛlem bon championnat. Voilà. Tanemmirt-ik a Yidir. Aql-ak dans un chantier neɣ anda telliḍ? Wallah, ara aql-i deg chantier, ha, aql-i tagamilt-iw, ha. Ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik. Voilà. Inchallah, le soir, peut-être que je t'appelle. Inchallah, tanemmirt-ik a Yidir. Uɣal-d melmi tebɣiḍ. بارك الله فيك. صحيت, bon appétit. Merci, merci a Yidir. Aya, bqa ɛla xir. Bslama. Yidir di Marseille, i d-isawlen, yewwi-d awal, donc, pour nous saluer, tanemmirt-ik. Ula d nekkni, ayagi irennu-aɣ-id afud bac ad navansi, nkemmel, ad neqdec, ad neqdec akka, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef l'équipe nationale, ad d-nawi ɣef tlufa nniḍen. Voilà, d wagi i d iswi-nneɣ, d iswi n JSK, d ayen i s-nsemma iswi n JSK, c'est des valeurs, c'est le partage, c'est la solidarité, d wayen nniḍen. Donc, akkagi, nniɣ-awen ihi, s wudem unṣib, twalam aniwi, Jean-Christophe Fourcade, d netta i le préparateur physique officiel tura yuɣal la JSK. Di tama nniḍen, Ɛmer Lɛurfi, yekcem-d ɣer la JSK, donc c'est un milieu i renforce la JSK. Mazal ismawen nniḍen ad d-binen. Tura akka ad rzuɣ, ad wteɣ ddewra ɣer tama n uxxam n la JSK, uxxam unṣib, siège officiel n la JSK, i d-yezgan di le Fer à Cheval. Ad nerzu dinna, ma nufa ad d-nawi kra isallen, ad d-nuɣal. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tameddit, ɣef 8:30 n yiḍ d asawen, ad d-nawi round up, akken s-qqaren round up en anglais, c'est-à-dire un point de situation global i yeɛnan le mercato, tura atan wwḍen xemsa n yiwur officiellement, mazal Benoît, neẓra, mazal wala fell-as la page officielle la JSK, donc ur ẓran ma yewweḍ, heddren ɣef Ṭalbi, heddren ɣef Belmuxtar, heddren ɣef aṭas n leḥwayeǧ, mais ulac s wudem unṣib, ulac ayakini. Donc, ad nuɣal akkit tameddit, ma tebɣam, ɣef ayakini. Qqimet-d yid-neɣ ihi ɣef 8:30 n yiḍ d asawen, a wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ṣṣeḥḥa lxedma-nwen, ad ken-iɛin Rebbi lxedma-nwen, ar tameddit ma yebɣa Rebbi.